Кюн ахшы болсун, багъалы шуёхла. Бюгюн биз сизни бла Огъары Малкъаргъа келгенбиз. Огъары Малкъар тау эллерибизден бек уллуларындан бириди. Барыбыз да билебиз, бу эл къачан да кесини ахшы адамлары бла, тарыхлы жерлери бла да атын айтдыра келеди. Бюгюн а бизге мында къонакъбайлыкъ этерик Гилаланы Чомайды. Чомай Черек районну туризм жаны бла айнытыугъа бек уллу къыйын салгъанладан бириди. 10 жылдан артыкъ заманны ичинде ол бу иш бла тынгылы кюрешип, бизни ариу жерлерибизни тышындан, тыш къыралладан да келген адамлагъа кёргюзтгенлей турады. Алайды да, келигиз, Чомайгъа къонакъгъа барайыкъ. Ким насыплы, насыплы, кеси туугъан жеринде. Мен насыплы, насыплы, Малкъарым жюрегимде. Жюрегим мудах болса, мен Малкъаргъа барама. Нек бараса деп сорса, анда тынчлыкъ табама. Чомай, кюн ахшы болсун. Сау болугъуз къонакъбайлыкъ этгенигизге. Келдик сизге, Огъары Малкъаргъа. Эртеден бери да тюберге деп тура эдик. Аллай кюн чыкъгъанды да, бу келгенибизде биринчи ушагъыбызны ма бу сиз бир къауум жыл мындан алгъа чыгъаргъан Черек районну жер-суу атларыны сёзлюгю, ма бу китапчыкъны сиз къалай уллу саугъа этгенигизни билемисиз миллетге? Унутулуп къалмай, жер-суу атла тас болуп кетмей, бу къызынып баргъан, чабып баргъан дунияда адамланы эсинде къалырча болгъан бек иги иш болгъанды. Тюз аллай акъылымда зокъ эди башлагъанда, биринчи элден узакъ болмай, Зиришки, Хумашки жер атла бардыла. Бизни тилни современный позициясындан алып къарагъанда, ангылашынмай, былай биринчи къарагъанда, жерни аты. Бу а не зат болду, неге айтхан болду? Ма аллай бир аз-аздан башлап, кюреше, зыя, артына уже ахыр заманнга элде да билип адамла, вот, китапда манга болушлукъ этгенлени тизмеси барды. Кёбюсю ауушхандыла, Аллах женнет ахлулары этсин аланы. Къартла, ала бек уллу болушлукъ этгендиле, 200-ден артыкъ жер-суу атла, унутулуп къалгъан формада тургъанланы китапха тюшюргенбиз Аллахны ахшылыгъындан. Ала китапда бардыла, тас боллукъ тюйюлдюле деп ышанабыз. Чомай, сиз бу китапны къайсы жыл жазып башлагъан эдигиз? Энди былай тюз бу кюн, о кюн деп айталлыкъ тюйюлме, бир 17-18 жылны ичинде жыйгъан эдим материалны. 16-чы жылда печатать этдиребиз книганы. Сора презентация болгъан эди. Орус география обществодан да дуния бла бир адам, Пятигорский отделение, кесибизники, Кабардино-Балкарский отделение да келелле. Бек къууандыргъан писатель Георгий Сидоров деп барды. Омскиден, китапны автору, «Метафизика, психология души русского народа» деп. Белгили киши, кетеди да деревнягъа, Омскиге. Связь болмагъан, телефон тутмагъан жерге. Бир книга бир полгода, жыл, 2 жыл кёрюнмей турады. Жангы книга чыгъара келеди, Москвада издаваться этеди, дагъыда кетди. Аллай бир бек иги адамды. Сакълап турама, къачан жангы китап чыгъарады деп. Бир ийиучюдю, сау болсун, китапларын да сюйюп окъуйма. Муну жыйгъаныгъызны себеби миллетибизни, халкъыбызны асламы бу атланы билмегени бла байламлы болур эди. Адамла шёндю терк баргъан дунияда, къалай эсе да, былай, бюгюн кюн бла жашау этелле. Миллетни тарыхы, байлыгъы, аны ичинде жер-суу атла да, ол бары да миллетни байлыгъыды. А ол тас болургъа аз къалып тура эди. Тюзюн айтханда, Къазийланы Жамал деп бар эди. Къарт, уллу киши, женнетли болсун, харип. Ол кеси заманында бир къагъытха бош, просто атларын жазып ийген эди. Бу ауузну, бу сууну ары жаны бла, ары перевалгъа дери, а бери жаны бла артха да, барын да жазып хазыр этген эди. Не бу алай, бу былай деп, этимологиясын, несин этмеген, просто атларын жазгъан эди. Ол бек уллу къошумчулукъ болгъан ишиме. Аны туудукъларындан аны табып, жашларындан алгъан эм да, ол бек уллу болушлукъ болгъан. Элде хар ким да билмей бютеу жерлени, сууланы атларын, эл тёгерегин билгенден сора, андан теренге кёбюсю билмейле. Билелле, мал да айланнган, тау да айланнган, тауда айланнган, жумуш бла кюрешгенле, билелле. Ала бек уллу болушлукъ этгендиле. Зер-суу аты ол миллетни былайда жашагъаныны шагъатлыгъыды, эртдеден жашагъаныны шагъатлыгъыды, архаический, то есть эски топонимле бардыла. Бюгюн къарачай-малкъар тилде болмагъан сёзле, ол заманда болгъан сёзле болуп, аллайладан аталгъанла бардыла. Ол да миллетни да эскилигин, бу зерде миллет эртдеден жашагъанына шагъатлыкъла барды. Эте баргъандан биле бараса аны. Энди орусча айтханда, топонимика — это книга земли, карта земли, книга земли дейле. Зерни неси, иеси зерине ат атайды. Атагъан деген магъанасы бар. Зерни иеси. Зерни иеси уа миллетибизди. Бюгюнлюкде Черек районнга бек кёп турист келеди. Хар затын да кёрюрге сюйген адамла жюрюйдюле бизни ауузларыбызгъа. Аланы чыгъаргъанда, аланы танышдыргъанда, бу затла бла да хайырланып, энчи бизни кеси тилибизде ангылатамысыз? Хау, мен китапны ахыр тизмелеринде «Проблемные вопросы» деп жазгъанма, балкарской топонимики деп. Проблема не затды? Тилни жорукъларына сыйындырмагъанлай, ким къалай эшитген эсе да, алай жазып къойгъанла заманланы заманында. Кёп тюрлю зерлени атлары терс формада тюшгендиле. Ол уллу ишди, картографияда, неде, аланы тюрлендирирге, зерине, зоргъасына зетдирирге, ол уллу иш боллукъду. Но аны этерге керекди. Нек дегенде, зерни иеси биз эсек, зерге бизни миллет ат атагъан эсе, закон бла да алайды. Ол зерни атын атагъан миллет, атагъан халкъ эркинди требовать этерге. Тилни зорукъларына кёре использовать этерге тилни сёзюн. Барды кёп тюрлю терс формалары, терс жазылгъан формалары барды. Аланы тюзюне, формасына къайтарышдырыргъа керек, ол бир жумуш. Ангылайла аны да туристле, келгенле, бек уллу сейир этелле. Барыбыз да билебиз, бизни къралда орус миллетден сора экинчи саны бла татар миллетди. А бизни тилибиз бир, кеслери айтханча, приятное взаимоузнавание дей, зерлени атларына, естественно, къайда болса да, Акъ суу, Къара суу болса, ол тюрк миллет жашагъан зерни паспортда да къой, алай болады. Белгиси, биринчи белгиси. Къой суу да къошулады алагъа, кёбюсюнде Къой суу, Акъ суу, Къара суу, Акъ къая, былай белгиле дейик, бек биринчи белгиле. Ала ол башха миллетледен, ол бизнича сёлешген тюрк миллетледен келгенле да бек къууаналла, эшитселе, бек соралла, ангыламагъанлары болса да соралла. Ала да ол башха зерден келген, но тюрк тил жюрютгенле, ала да къошумчулукъ этелле. Немеге, вот ангыламай тургъан топоним бар эсе, аны магъанасы былайды деп, подсказка берелле. Топонимлени юсюнден айтханда, эки топонимге Тетуев Хадис, миллетибизни бек белгили иги адамларындан бири, болушлукъ этген эди. Бири Иричиге, Иричи деп неге айталла дегенде, ну, ир тюрк номенклатурный географический терминди. А Иричи, ирейчи, лучник, садакъчы деген магъанасы да барды аны. Ол манга сейир кёрюннгени. И бир аз сагъыш деген. Ол зерни ары дери аты не болгъанын бюгюнлюкде киши билмейбиз, аны уже аты тас болгъанды. Но сагъыш деп а неге аталгъанды? Бир-эки ёмюр мындан алгъа ол зерни иеси болгъанды. Аны сабийи, балийи болмагъан, къарт болгъан, кеси къалгъанды. Сора зерге да уже кереклисича къараялмай башлагъан, кючю-къарыуу келмей. Мынга бир жаш, бир жигит жаш къарап болгъанды бу зерге. Ала бир сатарма, бу уже къараялгъан да этмей, бир бу зерни мындан сатып алайым деп тюбеген эте къартха. Зерни сатар акъылынг иш жокъму, дейди. Бу зерни, жаш адамны умутун юзюп къоймайым, ариулугъу бла хо бир сагъыш этерме, дейди. Сагъыш деген сёз, алайдан башлайыкъ. Сагъыш этерме дей, кетеди, ыйыхдан къайтып келирме деп кете жаш. Ыйыхдан бир мал да кеседи, анда биширип, артмакълагъа салады. Жаш ат бла мынга келеди къошха, ары, сагъыш деген зерге. Хурзунланы, артмакъланы тюшюреме дегенде, къарт: «Къой, тюшюрме, кюрешме», — дейди. Жаш, энди жаш адамны кёлюне тиймейим деп, былай, не сагъыш эт десем да, бу зерни сатаргъа уа сагъышым келмейди деген. Сагъыш этилген зер деп биринчи аты алай болгъанды, дейди. Былай лакъырдакъ хыйсап бла. Артда географияда, топонимикада барды ол усечение. ауур, громоздкий сёзлени къысхартыргъан, сагъыш деп къойса да, белгили болады. Ол зерни аты аны бла Сагъышды бюгюнлюкде. Ол а былай элни тийресинде? Элден узагъыракъдады. Кюн бетде да, ариу зерде, сабанлары да болгъанды, иги кесек сабаны. Совхоз, колхоз заманда зарагъан ферма, къош ишлеген да, уллу башы забылгъан, тынгылы къошу да бар. Бюгюнлюкде да эл хайырланады. Иги тобар адамгъа, неме, мал кечиндирирге, битен этерге зарап тургъан зерди, иги уллу зерди, тобар зерди. Къуру бир зерни окъуна алып къарасанг, аллай бир болуп кетен эсе. Уштулу деп барыбыздан да хар ким эшитип тургъан, бизни ауузну башы, бийиклери. Уштулу ол барыны да атыды, уллу ауузду ол. Бу ущельяны ахыры. Уллу зерни барыны да общий аты Уштулуду. Ичинде уакъ-уакъ хар зерни аты бар, хар ташны, хар сууну, хар къырны, къолну аты барды. Уштулу деп неге аталгъан бу? Бардыла миллетни историясына чюйре келгени, терс келген дейим. Бир зат айтайыкъ деп, юч тул къатын болгъанды да, алай болгъанды да, бир затла бардыла. Мен башха топонимический китаплагъа къарап, башха миллетленикин, алагъа къарай кетгенме, табийгъатдан болалла зерлени атлары, основнойлары, теренден келгенлери, бютюн да Уштулуча. Уштулу деген не затды? Тул деп, энди, сабийни къатхынчы былай тулчугъу болады. Уштулу юч къая ортасында болады. Бери жанында Кавказны экинчи вершинасы Дыхтау, аны къатында Коштантау, и бери жанында Гюлчю тау, бешге жетмейди, но бийик къаяладан бирлери. Ол юч тауну ортасында болгъанына орталыгъы дегенча. Орталыкъ, аралыкъ деген сёзча. Ол, вот, урбаннга арауан дейле, мал къозларгъа заз башында алайгъа чыгъып арауан деп, ара деген магъанасы. Суу ара деп барды. Топонимиканы законлары бла алып къарасанг, ол тюзюрек келеди, тюз келеди. Сиз бу китапны жарашдыргъан кезиуде былайда айтып кетгенсиз, тюрк тиллени былайда белгилери болалла бу атла деп, къайсы миллетлени сёзлюклери бла хайырланыргъа тюшгенсиз? Эгечими Рюканы хайырындан юйде анабыз да китаплагъа бек ёч эди. Юйде кёбюсюню тюрк миллетлени словарьлары бар эди. Турецкий словарибиз бар эди. Сора ала бек уллу болушлукъ этгендиле. Андан тышында да мен дунияда болмагъанча бир иги коллективде ишлей эдим ол заманда, школда. Здравствуйте, дети. Садитесь, садитесь. Так, мы начинаем урок сразу с новой темы. Мен не бла кюрешгеними билип, зёнгерлерим, жашла бек уллу болушлукъ этгендиле. Редкий кюн ётюе, ала бир зангы зер атны, бир зангы зат алып келмегенлей, манга къагъытха жазып, ма бу, ма бу, былай, былай деп келтире элле, болуша элле. Китапха суратла салыргъа Тенгиз Мукаевни барыгъыз да таныйсыз. Соратнигим, шуёхум, Орус географический обществода бирге турабыз экибиз да. Бир ишле бла да кюрешебиз бирде. Ол суратлары бла болушханды. Ульбашев Алим, коллегам, школдан суратла салгъанды, аныкъыланы. Бир къауум суратла аныкъыла, бир къауум Тенгизникиле. Коллегаларым школда бек къаты болушхандыла. Бир адам бир иш бла кюрешгенин билип, анга болушлукъ этген, ол да бек уллу, бек уллу ахшылыкъды, бек уллу. Къуру мен кесими кючлюлюгюм бла, зигитлигим бла этгенме демейме, ол уллу болушлукъ бла этилген китапды. Ол жаны бла элиме да, адамыбызгъа да бек ыразыма. Ма быллай китапчыкъла бюгюнлюкде бизни башха ауузларыбызда да алада болгъан жер-суу атла бла чыгъаргъа керекди деп мен оюм алайды. Сизге бу затла къалай этилелле, былай башха ауузларыбыздан соргъанла болгъанмыла? Мен бу бла тохтап къалмагъанлай акъылым барды. Тюркюле бла айланнганда да, башха ауузлада аз-аз материал жыя турама. Къууандырады бир иги жумуш, Бахсан ауузунда бир иги жаш кюрешеди аны бла. Къудайланы Мурат. Ол бек къууандырады. Телефонла бла алышыннганбыз, бир-бирге соруу-жууап, болушлукъ излейбиз, сёлеше да турабыз. Ол ауузгъа кирмегенме. Чегем ауузу бла Бызынгы, Холам ауузунда иги кесек материал жыйгъанма. Анда болушханланы, Элтюбюде жашайды Байрамукъ деп бир шуёхум. Сора дагъыда аллай-аллай, энди атларын унутханма, уллу кишиле да бар элле, келип, Мен анда къонакъда болгъанда келип, олтуруп, бир-эки кече ала бла да ишлегенме, ол общий былай бир къаты бир неме, былай основной пластын бир неме этгенбиз, къагъытха жазгъанма, алгъанма, обработать этерге керек, аны бла ишлерге керекди. Бизни да барыбыз да билген диалектный особенностла да бардыла. Былай магъаналы иш этилсе, аны хар ким да келе тургъан тёлюлеге къалсын, ала бир билсинле деген акъыл бла этеди. Сизде да болур эди бу китапчыкъны жырашдыргъанда алай оюмла. Сабийледе, шёндю ёсюп келген тёлюде дейик, бармыды былай затларыбызгъа сейир? Болмай а, барды. Биринчиси, мен китапны чыгъара туруп, энди, как говорится, на свои средства этерге тюшгенем да, 1000 экземпляр этген эдик тиражын. Мен ол да кетерми, къалырмы бу дунияда, шёндю окъугъан адам аз, аллай хисап бла этгенем. Къарап къарагъынчы, книга чачылды. Элимде окъуна 1000 адам алса, болуп да къалды, 1000 юйюр барды. Сора школлагъа бергенем. Кеси школубузда да, таулу школлагъа да бергенем, башхаларына да, районда бир къауумуна, университетге бергенем. «100 атлам Къайсыннга» деген фонд хадисге да бергенем. Бюгюнлюкде соралла книганы. Переиздавать этерме деп акъылым барды, Аллах айтса. Если книга сорулуй эсе, излений эсе, ол къууандырады. Значит, адамлада интерес барды, адамлада неме барды, сезим. Сабийле сюелле зерин, атын, несин да, ол теренден келген затын да эшитирге да сюелле, зерин, байлыгъын билирге сюелле сабийле. Алада ол болгъан къууандырады, къууандырады. Зерлени юсюнден дагъыда бир сейир зат айтайым. Эки зер барды. Бири Шешки дейле. Былай уллу къолду. Бири а Туура Шешки деп, былай элден къолну башында, былай, андан гитчерек зерди. Ол Шеш, Шешки. Ары да бурама, бери да бурама, словарьла къармайма, къарайма, ну, бир келишген зат, бир затха келишдиралмайбыз артын. Сора хоншубузда бир къарт мал сояды. Малына, энди, сойгъандан сора, санларгъа керекди. Бир занын алады, сырт сюегин алады, сырт сюекни ургъан этелле. Уруудан алгъа, заш ма бу боюнну шеше, былай салынады да, былай боюну былай, ол немеси зокъмуду? Былай бычакъ бла бир-эки тийсенг, ол тюзеледи да, урургъа тынч болады. Боюн шеше деди да, келди да къалды. Шешки, боюн шешкини, къойну боюнуну ол изгибине ушаш, ол бюгюлгенине ушагъан зерни характеристикасы. Таулу миллет мал бла келгенди да, кёп затны мал бла байламлы болады. Къой сюрюлгенле деп зерни аты, къойчула, суу бойну зерни аты, алай-алай кёп тюрлю зерлени атлары, стауа торулла, къошла, башхала, миллетни. Бюгюн да таугъа чыгъып айланып келсенг, къайда да хуначыкъ, бир ары-бери, бир къая тюбюнде бир аз хуначыкъ, бир туркъучукъ, аллайла, аллайла кёрюп тураса. Ол мал бла кёчюп, тауда, хар тауну этегинде малны кечиндиргенлерини белгиси болады. Топонимика деген ол узкий, былай, только зерни атын излеп табып, къуру аны, муну магъанасы былайды деген бла къалмайды, ол миллетни историясыды. Историясы бла байламлы болуп келеди хар заты да, хар сёзю да, хар зерни аты да. Бюгюнлюкде сиз, мен билгенден, туризм бла эртеден кюрешген адамладан бирисиз. Бу ауузда да дейик, бу элде да дейик. Къалай бир болады сиз туризмге эс бёлюп, анга берилип кюрешгенли? Туризм бла кюрешеме деп, акъыл салып, аны бла башламагъанма кесим. Зёнгерлерим, орус география обществодан учёныйле, исследовательле келип, ол заманда былай юйде бир отоу бере алагъа, алай эте, андан аз-аз, аз-аз алай салгъанда бу золгъа дерге боллукъду. Нек бу ариу табийгъатда, бу ариу зерде. Ким насыплы, насыплы, кеси туугъан жеринде. Мен насыплы, насыплы, Малкъарым жюрегимде. Жюрегим мудах болса, мен Малкъаргъа барама. Нек бараса деп сорса, анда тынчлыкъ табама. Мен Малкъарны сайлайма, бийик къаялы тауларын жюрегимде байлайма. адам келип, жашап, солуп кетерча бир отоула, бир затла неге этмейсе деп. Санкт-Петербургский институт гидрологических исследований. Бийикде болотола, тауда. Суу биз билгенден эшикге саркъыргъа керекди. Анда жипи болуп турады. Цифи дейик малкъарча, бизни диалектдеча. Цифи болуп турады. А нек? Ала ма аны билирге келип, аны бла ишлей элле. Ала бла ишлегенде бек сейир кёрюне эди. Андан сора Институт археологии Кавказа, Нальчикде, Институт археологии Москвы, Институт археологии России, бу къалалада, экиси элледе излемле эте элле, хар тюрлю затха къарап. Ала да менде къала элле, менде жашай элле. Элтирге, келтирге болуша эм. Ма алай-алай биринчи андан башланды. Сора мен энди гостиница, туризм, ары-бери бир миялала, бир немеле, пластикле этмейим да, бизде, миллетде аллындан келген таш бла агъачды всё равно немебиз. Аутентичный стиль дейик, горский стиль дейик, таш бла агъачны комбинировать этип, былай келген да таулу юйюрню, прям юйюр жашауун кёрюп кетерча, этнотуристический объект Сакля-Горча деп алай атагъан эм да, алай аны бла ишлейме. Ол алай реклама этерге да керек тюйюлдю. Этмейме, рекламам зокъду. Мени табалла. Бири-бирине айтып, ыразы болуп кетелле да, ыразы болгъан адам зёнгерине, немесине айтады, зууугъуна, ахлуна айтады. Аны бла келелле, адам да болады. Бизни миллетде, бизни республикада туризм дегеннге къарам башхады. Биз башха тюрлю къарайбыз. Биз сунабыз, турист келген, бир къоюн да алып барып, бир сузагъа да олтуруп, мусор да этип, шашлык ашап кетген бла. Биз аны бла ограничиваться этген сунабыз. Келгенле уа, сау болсунла, къуру да кухнябызны да сюелле, излейле, соралла. Но андан да бек а зерледен айланыргъа, зангы зерле кёрюрге, тарыхыбыздан, культурабызны кёрюрге, анга бек уллу, бек уллу эсни анга бёлелле. Кёрелле, бюсюрейле, ыразы болуп кетелле. Аз халкъбыз да биз, бизге ол келген адам бизни тарыхыбызны, культурабызны кёрюп барса, ол бир коллективде, бир юйюрде, бир зёнгерлерини къатында айтхан эте, аны бла да бизни миллетибизни аты былай кенгнге да, къуру къралны ичинде къалмай, тышына да белгили болуп барады. Энди бу пандемия аурууну анга дери тыш къралла да келе алай элле. Европадан да, Америкадан да, Китайдан, Кореядан да, Непалдан шерпле да келип кетгендиле. Немеден, Новая Зеландиядан келгенле болгъандыла. Ол бары да иранлы жаш келип кетенди. Башхаланы, кеси къралыбызны башха миллетлерин айтмасакъ. Мен а «Къонакъ китап» деп, китапха бери келип кетгенли, атыгъызны, негизни бир жазыгъыз дейме да, кеси тиллеринде жазалла. Бек къууандырады бу китап. Ма бу къышда алып, анга къарап, шёндю статусума ишде хар кюнден бир немени салама, бир бетин салып турама. Сёз ючюн, День учителя эте турабыз коллективибиз. Бир кафеде, былайда, эл башында. Туманлы кюндю, зауун зыр-зыр эте башлай турады. Бир жашчыгъа палатка сала турады. Былай, кёзюнден, бетинден белгилиди, азиатлыды деп. Ала бу балчыкъда, бу тышында къалмасын, бу жаш ким эсе дейме, коллективде таматадан эркинлик алама. Мен бу жашны бери столгъа чакъырайыммы? Хауа, чакъыр. Барама, сен не ишлей тураса, жашы? Да былай, былай. Къой, былайда тышында къоймайбыз биз сени, юйге элтебиз. Шёндю кел да, бизни бла олтур, День учителя этебиз, биз коллективбиз, столгъа чакъырама. Келеди, олтурады. Якутлу жаш ол а. Якутиядан зангыз кесинлей Россияда зерле кёре айланнган бир зат. Ол жаш къобуз чыгъарды. Варган дейле да, аууз къобуз. Аны бла да бир дуния сейирлик композицияла ойнады, согъуула. Андан сора уучуну тепсеуюн кёргюзтдю. Кесини назмула жазама деп, кесини назмуларын да айтды. Андан иги День учителябыз болмагъан дерча алай. Артда юйге келтирдим, танышдым. Бюгюн да, бюгече да былай шуёхлукъ жюрютебиз, телефон бла сёлешебиз бир-бирге. Книгама жазып кетген эди. Мен Ном, мен атым Ном. Мени атым Ном. Мен Россей къадарланы къыдыра келип, Кавказгъа, Балкариягъа тийдим, тюшдюммю деп. Ну, ангыланады, по контексту ангыланып барады. И, казалось бы, якутлула 3000 бла зарым зыл мындан алгъа айырылгъанды. Общий тюрк халкъдан аланы тамыр, бир тамырдан айырылгъанбыз, но ала эртте айырылгъандыла бизден. Ол шимал миллетлени ичинде тюрленип да къалмагъандыла. Аз тилге бир аз тюрленнгенле киргендиле, но основной тюрк корневой базаларын тас этмегендиле. Былай сабыр ушакъ этсенг, даже аланы окъуна ангылаялгъан этебиз. Ол а къууандырады, ол а бек сейир кёрюнеди. Татарлыла манга бютюн да бек хычыуун кёрюннгенди, мешёр татарлы келеди. Ала уа бизнича цыбла, цокающий диалектди, цыбла сёлешелле. Цыфцых дейди, быцах дейди, быцакъгъа. А мен ол кюннге дери билмейме татарлада аллай диалект барды деп, цокающий. Вот аллай тюрлю сейир адамгъа тюберге тюшеди. Ма хар келген компания болсун, башха болсун, нелерин, кеслерини белгилерин тагъып кетелле, нетелле. Ол да бек иги кёрюнеди. Белгили компанияла бла ишлейбиз, бютеу компанияла бла окъуна. И бютеу Россиягъа атыбыз айтылгъан, бизни таныгъанлары, билгенлери. Отха бир отун атайым. Мына кескинлик. От. Адам кёзюн алдагъан, солутхан затладан бириди. Туризмни дагъыда бир затын айтайым. Къралыбыз, уллу къралыбыз. Миллетлери кёпдю. Бир-бирин таныгъан, бир-бирге тюбеген, хар миллет кесини менича зокъду деп зашагъан, ол терсди. Хар миллет башха миллетге тюбеп, кёрюп, барыбыз да адамбыз, барыбызда да былайда, былада игиракъды, быладан юйренейим деп, бир-бирден юйреннген да, бир-бирден кёрген да, аны магъанасы бек уллуду. Дуния бузулгъунчу, Советский Союзну заманында хар адам къралны хар зерине сюйген заманында баралгъан эди, къоркъмай элле, башха зокъ эди. Шёндю ол къыйын болгъанды, барыбыз да билебиз. Арт заманда мен къарап турама, тюзеле барады ол да. Тыш къралла шёндю белгили затла ючюн забылыпдыла да, аны ючюн солургъа баргъанла къралны ичинде айланыргъа тюшелле. Хар тюрлю излемге амал барды бизни къралда. Тау десенг тау, лыжа десенг лыжагъа, башха десенг атла, башха саулукъ берген зерле. Къалайгъа десенг да, не зат излесенг да, къралны ичинде табылгъан этеди, табылады. И табылгъандан сора да бир-бири бла шагъырейленнген кърал, бириктирген этеди кърал адамын. Анда бек уллу магъанасы барды. Туризм миллетге шёндю бек уллу, ангыласа миллет, тюз ангыласа, багъа политиканы тюз тутса, турист келгеннге, кетгеннге къарамын тюз этсе, ол миллетни, бир заманда малчылыкъ, ёмюрю малчылыкъ бла келген эсе миллет, шёндю тюз аны бла теппе-тенг миллетге онг этерик туризмди. Аны ангыласакъ барыбыз да. Нек, шёндюге дери мал бла келгенбиз. Миллет аллындан да, хар зат бла да. Мындан ары мал да кетерге деп угъай, бир къауум адам аны игиракъ этелле, игиракъ билелле. Ала аны да этерле. Туризм дагъыда бир иги шарты. Шёндю дунияда уже замытсы кишиге керек болмай къалгъан дунияда. Этмейле. Только туристлеге сатаргъа или суратха тюшерге. Замытсы, эшиу затла, тюрлю-тюрлю, холан-молан, там, носки, башха. Шёндю андан да терк этилген фабричныйле бардыла, Китай зетишдиреди, Турция зетишдиреди. Миллет аланы къоюп къоярыкъ эди. А туризмни хайырындан, къалай айтайыкъ, миллетни ол къол усталыгъыны сакълай барады, тас болмазча эте барады. Ол къууандырады. Туризмни хар заны бла да миллетге хайыры тиерикден хатасы келмейди, хатасы тиймейди. Бек баша иш болады адамлагъа. Джомай, бюгюнлюкде бизни республикада болсун, башха джерледе болсун, бир-бир адамла бу сферада кюрешгенле дейик, келген туристлеге бохчагъача къарайдыла жаланда. Сиз ол кёз къарамны тюзге санаймысыз? Бир аз багъасын да, несин да келген-кетгеннге къарауну тюз бардырыргъа керекди ишни. Адамланы юркютюп къояргъа зарарыкъ тюйюлдю. Шёндю хар зерде да, кърал бек уллуду, бек ариу зерле бардыла. Хар зерде да адамла, ишлей билгенле ишлерикдиле, ансы былай барса, ишлей билмегенле къалып къаллыкъдыла. Нек, кёлю ушатмаса багъасын, келген-кетгеннге отношениенг ушатмаса, къарагъанынгы, бет къарамынгдан башлап, хар затынг ушатмаса, ол къайтып келлик тюйюлдю. Турист, ол да адамды. Биринчи, къуру бохча тюйюлдю, ол адамды биринчи. Адамгъа адамча къараргъа керекди. Адамча. Андан сора багъалары, андан сора бир айтхан эм, бизде солургъа баргъан, бир суу боюнуна бир къой алып барып, олтуруп ашап, шашлык ашап кетген. Алада башхады, алагъа, ала сюйген затланы. Вот парадром къурала барады. Башха-башха аллай тюрлю атла бла, элде бардыла жашла, атла бла конный экскурсияла, прогулкала этдирелле. Бардыла жашла, таугъа элтгенле. Мен да бир къауум элден жашланы ишге чакъырама, келелле, болушалла. Группа бла эртден келди, танышды, группаны алды, бу маршрутха бар дедим, кетди, къайтды, келтирди. Аны зерине, бу зерни адамы, зерни юсюнден не сорууларына зууап бере алырча адамланы алама. Хар кимни да алмайса аллай ишге. Адамлагъа иш болады. Багъасын да, башхасын да былай орталыкъ хыйсапны эте билирге керекди, тутаргъа керекди. Ну, хычынны, ол миллетибизни хазнасыды дейим. Хычынны багъасын бир 200 сомладан атлатхан, ол уже айыпды, мен аны тюзге санамайма, тюзюн айтханда. Шашлыкда башха да алай. Ол бир эки-юч зат барды, ол миллетни основной шашлык, хычын, шорпа, таулу шорпа, алай бир къауум аш барды да, аланы барыбыз да билебиз, этни багъасын да, хар затны багъасын да, къоранчын, ол затны этерге къоранчын да билебиз. Артыкълыкъ этерге керекмейди ол жумушда. Ол кесинге хата болуп тюшерикди артда. Ма ол мен айтхан къонакъ китапха да бир къарайыкъ. Корейлиле, къытайлыла, Россияны хар тюрлю зерлеринден келип, ма, команда марафончулар, Татарстан, Къазан. Алай-алай, Ингушетия, андан сора РСО Алания, IQ Тур. Къайсын алып окъусанг да, ма былай бармагъынгы былай салып, къайсын окъусанг да, бек уллу ыразылыкъларын билдирип кетелле. Бек уллу. Любой бирин окъусакъ, бу армянлыле, например, ма бу якутлула, Якутияны картасын къалайларындан болгъанларын да рисовать этип, сурат этип кетгендиле. Сурат ишлегенле да болалла. Анда бир кёргюзтейим, ма, сабийле, творческий адамла кёрюнюп къалалла. Ма башхала, бизнича сёлешгенле. Айгюл, Лена. Сенден кунак иттигиз очень. Рахмет. Татарла. Очень деген сёзюн да бек къошалла. Мен да къошама орус сёзлени. Татарлагъа тынгылап тургъанма да, тюз мендеча уже тилге сингнген сёз. Сингнген сёзле, орус тилден дуния бла бир сёз сингипдиле. 17-чи жылда башлагъанма, ары дери былай ууакъ-тюек, кими блокнот, неде, башхада, андан бери муну этгенме да, гордостум дейим да, бу да. Чыгъайыкъ тышына. Кёргенимни унутмам, Малкъарны жашау ызын, жюрегимде къубулта Малкъарны жашын, къызын. Сюймекликни кётюрген жашны, къызны жюреги, жерге жашау келтирген аналаны тилеги. Мен Малкъарны сайлайма, бийик къаялы тауларын, жюрегимде байлайма Малкъарымны саулайын. Чомай, бу табигъатха чыкъгъандан ары, бу тёгерекде таула бла бизни бир шагъырей этсегиз эди. Хар сюелген таугъа барына да ат айтып бошаргъа бир тилни да кючю жетерик тюйюлдю. Массивле бла айтылгъандыла. Уллу-уллу массивле бла. Ишкирти ичи, Гола, алай-алай, хар бирини аты белгилиди. Экселле, ма былайдан къарап кёрюнмегенликге, ма бу сыртны артында Эксел барды, Шаурдат, например. Ол да бир элледен бири. А бу Мухол сырт дейле, сёз ючюн. Ма артда ол кёрюннген уллу массив, ол Сары къая, Лекаран дейди. Ортада Сууукъ Аууз къая, ары бизни занына зууукъда башы кёрюне тургъан, ол болады Аман къая дейле, ещё Ит къая дейле. Ну, экиси да айтып туралла, огъурсуз къая болгъан, эки аты болгъанлыкъгъа, ол айтып турады. Раубазы сырт дейле, ма алайда ол горизонт барды да. Ол раубазы деп белгили бир терек болгъанды. Шаурдат табыннган терек. Ол да ма ол аркъада, ол сыртда болгъанды заманында. Бизни зерде къалайгъа аякъ бассанг да, хар метринде, хар чеппер зеринде дейик, хар бир да тарыхды. Ма ол хар ташчыкъ, ол табигъатдан къуралгъанча турмайды. Таулу киши ёмюрле бла, ишлеп, биринчи таулу не затны кёре? Ташны. Не этерге керек ташны? Ташдан зерни ариуларгъа керекди. Ол ташны бир занына атмай, ташдан сразу хуна этерге керекди. Ма ол хуна барады, узун хуна. Андан ёргеси кютюк зерди, андан эшгеси сабанлалла. Ма бу хорлула кеси аллына табигъатдан къуралмагъандыла. Зерни артып ташын бир занына адамла бир занына салгъандыла. Цырды хуна дейле, хуначыкъ этип, тофракъны къуюп, тюзетип, зер этгендиле, сюргю зер. Зерни багъасы аны бла багъа болгъанды, зерни багъасы. Къалайгъа аякъ бассанг да, сейирлик болмагъан зерибиз зокъду дерге боллукъду эл тёгерегинде. Чомай, бу элни тийресинде бек кёп тарых эсгертмеле бардыла. Аланы бюгюнлюкде хайырланыу къалай барады, къалай болса игиди, сизни оюмугъуз къалайды? Эски элле, къалала, олду бизни тарыхыбыз. Аны кёрюрге келелле асламысы. Къала, къая жукълада ишленнген эски къалала, особенно халкъгъа ала бек сейир кёрюнелле. Аланы келгеннге, мен противникме запретительный мералагъа. Барма, келме деп айтыргъа керекмейди. Керекди бир нормировать этерге. А бир атмазгъа, кеслерини ызындан таза къоюп кетерге, келгеннге, кетгеннге. Ол затха къараргъа керекди. Институт археологии Россияден келгенле эски эллеге кеслерини энчи экспертный оценкаларын бергенле. 3500 жыл. Тёрт культурный слою барды, былай, алай деп, хар тюрлю не бла, заны бла да къарап, алай бергендиле. Аны багъасы бек уллуду, аны эсибизде тутуп, аланы сакъларгъа не мадар бар эсе, аны этерге керекбиз, мени ангылауум. Къралдан арт заманда хар тюрлю занына да болушлукъ уллуду. Элде асфальт этиледи. Эски эллеге да, арыгъа-бериге да къараргъа кюрешелле. Къалалагъа да элинде хайт деген жашла да кёбюсюн, асламысын ала этгенликге, къралдан да болушлукъ болгъанды къалаланы сакъларгъа. Къралны хар неси да, энди адам аузу бла айтханча болуп къалмагъанлыкъгъа, тюзеле барады, игисине барады. Аны ангыларгъа керекди, кърал къарайды. Сёз ючюн, алып къарасакъ, эски элледе, биз билебиз, даже биз угъай, алайда тууп, алайдан кёчгенле бардыла. Артха къайтып, хар бири юйюн таныйла. Хар адам билген эте, ким къайсы элденди, ким къайсы юйденди, къайсы кварталданды. Хар бири туркъусун билген этелле. Сора туркъуну зангыртып сакъларгъа деген акъылы болгъан адам Министерство культуры бла келишим этип, тюз эски хыйсабында этерикбиз деселе, эркинлик бериледи. Бир къауумла уже кеси эски журтларын къурай туралла. Тюз ол болгъан формасы бла. Ол да къууандырады, ол да къууандырады. Ол да сакъланыргъа бек уллу эсеп боллукъду деп ангылайма. Алайды да, багъалы шуёхла, биз бюгюннгю къонакъбайыбызгъа сау бол дейик, Огъары Малкъаргъа жууукъ кезиуде къайтып, сизни энтда да бир сейир жигит бла шагъырей этерге сёз беребиз. Сууларынг жырлай-жырлай, эшиу эте желлеринг, келген къонакъны сыйлай, чомартдыла эллеринг. Мен Малкъарны сюеме, тауун, ташын,